minna mig á ég fann hérna sviðsmynd eða svona hérna á slökkvistöðinni ég held að sé að minna mig á það ég kynkja það kannski við í kvöld og tek upp eitt það var svona heldur flott bakgrunnur ég sá það daginlega til staðar og hægt að vinna með þau og ég ætla alltaf að komast lengra og lengra og lengra og það ekkert mikið verið að hugsa svona hvar ég var fyrir tveim mánuðum ekkert mikið að dæli því núna sko nei, þá var ég með svona alltaf aðra hugmynd þá var ég ekki að sjá að tím fáviti var tím frábæri einu sinni sko Ef hún ekki verið til þá hefði aldrei myndast samfélag Eld, ja, það lítur vel að vera bara Vist að það ekki annað sem kynntu greina Ekki nema að ég hafi aðra hugmynd Ég hefði náttúrulega ekki Ég var einmitt aðra og græða sér systir minn einhverju og hérna verið að bregðast við henni með því að setja börn á líf og hérna neyðaði til að læra eitthvað sem hefði hafa engan á hana og ég alveg lofið því ef þessi börn fengi að læra hvað sem þau vildu læra myndu þau læra svo vera að koma svo að vera svo mikið framar en önnur með fullorðnir á því sviði bara á einu ári geti þau náð sama árangri og heill maður bara á heillegi starfsaði Ef þú ert með brennandi áhuga og þá á leiðaböndum að læra vel taka það. Ég man að Óli Stefán var að tala um það. Það ég veist það bara svo rétt eitthvað. Þú veist, og hérna, ef að barnið að sinna því, ég bara svolítið sýttir að fara áhuga öðru og þá bara getur að held sig í það. Kannski það 12 ára gamalt, þá ég að búa að taka svona að í einhver ákveðin verk eða verkefni og veit svona hvar hans hæfilega liggja og þá lært önnur tungumál og íþróttir eða bara, já, bara efur og það bara ekki svona íþrótta sem bara elskar að Það var bara að leifa barninu að vera út í fótbolta eða í körfbolta eða handbolta og hérna ég veit að læra þetta basic veist, en við náðum ekki að sína hvað bestur hlýðar ef einhverju býður ekki upp á það þannig er það bara við bjóðum upp á okkar bestur hlýðar